effectivement magodo timanzari, effectivement je te déteste io si je te déteste andeha mona ngala fahinanao fa je te déteste io je te déteste en correction bien comme il faut hazonao elan nagnanaovanao raha tsy manjary tamin'ny tanànan'ny la réunion ty nahanao na ny consortnao magnodidigna anao zay namanao hazonao amin'ny raha tsy manjary. Je te déteste le jour où anao nagnasasa zao depuis dimanche jusqu'à mercredi. Alors je te déteste au plus profond de mon âme. Ary olo koa fa ny détesteko izy volako aminao zegny za ataon'olo iagn'olo meso za ataon'olo karaha ty niany ty so raha ianao voneko niany za tsara meloko aminao niany ty tsika mbala tsy miaro tsika efa mois de juillet volako depuis mois de janvier anareo tsy mahay za tsara bekiny anareo tsy mahay firegnak'olo tsara bekiny hoe za nataova karaha ty volaniko vonia tanaiky raha tsy azonao mahery loha mariny ary matanty tsara bekiny abaka eo amin'izay efa vitako calcul raha jiaby ataky andeha ataoko tsika koragna raha mikasiky CAF la CAF fahitanao za jeu zegny bénéficiaire ny la CAF bénéficiaire la CAF zay za jeu io aminao et ben vas-y à la CAF là-bas asa za zegny misy volan'ny la CAF zegny mihidrika aminaka tous les mois karaha ninareo io be vas-y za zegny mandeha mangala volan'ny la CAF fa anao mangala ino anao j'ai pas d'attache za tsisy olo marié agnatin'ny tragnonaka je ne suis pas mariée moi amezamezako information fa boka anareo magnano mahay za io je ne suis pas mariée d'accord je suis un chef d'entreprise magnefa URSAF magnefa raha jiaby tokony fiaigna zegny amin'ny tanàna ty d'accord fa anareo tsipitsipiritiky ny zazanareo io jamala tsy miala agnatin'ny orognonareo toaka tsy miala agnatin'ny vavanareo anao femme seule que tu vis avec quelqu'un à la maison il me définition de femme seule am CAF aminareo et tu vis avec les enfants à la maison et tout ça. En plus, ça me dit que les âges comme les tisarizar, une éducation et tout ça, avec toutes ces bordelleries que vous faites là. Azoven a quelque chose à se reprocher ici, moi ou toi? Abukayo loyer 3000 €, nga maison la CAF. Head. Loyer 3000 €. Alors, ma ou le véridier, ça la béquille. Véridier, ça, non. Mais si dire, ça véridier, je sais pas. Loyer na kam front de mer yu 3150 € izu. Mangtanero na ro voisine na kao. Na ro sahir na ko ro mkuchkuchku propriétaire na ka ko zegny mila ndeha angala studio na ka ngabo fa yo tsisolo mahazo raha na ka. Matoza mamontegna zegny mandeha magnefa loyer na ka plein pot parce que j'ai pas envie qu'on me dérange. Parce que reste que vos voisinage ndrek gas c'est problème faut raha hazo amindreo. Iro tsy mempetraka zegny. C'est pour ça que nangoronko presque tous les bâtiments. Nangoronko tous les bâtiments. Mbla faza nata matini fagnifagna loyer 3150 €. Moi j'aime pas les bordels. J'aime pas qu'on me dérange. C'est pour ça que j'ai pas de copine. Nero voisine nakabo mais sataro tsy mahita za. Comme ça j'ai pas beaucoup de voisines. Iro misy tsy mahita za agnatin'ny taogno araiky. 2 ans pourtant zegny, hein? Zay, hein? Voisinage. Misy tsy fankahita.
za mikonjy agnatin'ny tragnonaka parce que j'aime pas qu'on me dérange, j'aime ma tranquillité. Tout ce que je veux, c'est ça fo. Mitady ty fo. Namako rela za volagninareo. Io j'en ai rien à foutre volako aminareo zegny. Ça y a pas de problème ça. Y a pas de souci. Asa mazava aminareo zegny. Fa nareo bénéficiaire ny caisse, la caisse là. Nareo bénéficiaire io. Vous avez fait quelque chose de bien sur... hein? Oui ou non? Azovni, il y a quelque chose à se reprocher ici. Moi ou vous? Moi ou vous? Zafa maël la loi de la jungle en tananan la réunion. Il faut pas qu'un homme ce dossier maloutou. Ça c'est depuis longtemps. Depuis 20 ans, du coup, comme tananan la réunion. Il ne faut pas qu'un homme ce dossier maloutou. Parce que la loi de la jungle mtananati, ils exercent des pressions comme ça sur les dossiers non maloutou. Comme ça, ils gagnent au-dessus de ta tête. Et ça, j'ai déjà évité depuis longtemps, idiote. Ou le mangaminaro information, ou le chisideri. Azov langaminaro information. Yasmina. Itsela batra. E naro tsara beki problème ntsela batra zegny aminaka. Za ty volako aminareo zegny. Misy sheitony mikotrana ndraiky ireo lesbienne. Ty volako aminareo. Impaka za ndraiky atakitaky nareo lesbienne be ty. Azala. Ino mara forcé nareo zany tegna lesbienne ndraiky anareo. Pour l'instant za mbola mila mahôgo zao. Azala. Abaka yamzany vous assumez même pas votre orientation sexuelle. Assumez naro orientation sexuelle naro fa tsy zany de déranger naro ndraiky alalahelo pour naro. Car atoni tsela batra zegny depuis longtemps. Depuis longtemps. Izy malahelo izy tsy mahazo mokary vary aminaka ke za ndraiky. Hey! I olo volaniko zegny izy kofa mamy jusqu'à magnanga olany. Karaha zegny kay ty magodragotra tsy manjary ty. Andatsagna raha agnatin'ny rahana ireo kopikopiny aby io boka amin'izay adoso lamba io amin'izay fa io fa magnano kinono. Raha jiaby zegny raha ataonareo mitanana larina. Tsy korakora. Ataovanareo aminaka magodra. Moi, j'ai rien à me reprocher ici là. Izy volako zegny shoy. Izy go dossier maloto de raha tadiavinao aminaka. Connasse. Anao tsy ahita parce que je connais déjà comment ça fonctionne ici. Fa toi, avec Romière Katsek Tip Politique Madine Kabo, anao sursitaire en plus. Firy raha nataonao. Za misy dossier maloto ary amin'ny fanjakana ary. Ou anao. Dossier naka vierge. Za misy ary. Atsika tsy maintsy mifampitana fa fanareo miady amin'olo intelligente boka eo olo lefaka. Donc, décline tout de suite. Za tsy olo aby tsy masaky mandeha mi-riposte aminareo. Za mijery badrinareo. Za mijery kivoriborika ataonareo ndraiky honahona be ny za mijery zay. Tsy niany ny namorahan'olo zao. Izy kofa maty volanko Allahu akbar zao. Kofa maty ashhadu an la ilaha illallah. Kofa maty naty fa 100 fa wakty. Za tsy mijery vorikinareo zegny. Fa nareo bombardé. Anareo bombardé ko io volako aminareo zegny. Anareo samboroko marigny tsara beky nanareo jusqu'à nareo miala fagnanaovanareo zaka tsy manjary amin'ny tanàna ty. Jusqu'à nareo zegny mibebaka nareo. Jusqu'à nareo mibebaka nareo amin'olo jiaby nagnanaovanareo raha tsy manjary bande de connasse. Idiote. Allez. Nareo olo tsy manjary anareo. Azov olo tsy nahita raha nataonareo. Na reninao na anao. Zao olo nahita raha tsy manjary nataonareo teto. Olo jiaby mitomagny hazanareo. Tsy ataonareo aminakay. Tsika miaro fo tsika volako aminareo. Tsika tsy maintsy miaro. Raha jiaby nataonao za valiko aminao tsao fogna ambaranao anao ry tsisy hantra. Tsy hitanao amizay mama chérie. Fetre be goudron be ankosonao ry tsy hitanao.
feutre, la route, 4 voies, des sourcils. Tu vois pas, tu vois naka naturel, mateving, tu mets le crayon noir. C'est naturel. Aznazing, si t'as non man tonga feutre goudron be mam sora noyu. Si t'as non 4 voies be, 4 voies. Tu vois pas, Mek masno mamit kari, Zassiro blanc bota carte séjour noyu, met fa voix fitka. Aznazing, parce que ils mangala ça non, madame, regarde bien ici. La, bouge pas, ils commencent à mettre masno imbaran bala tout droit, ne farek fanan karati. Attends, faut une caméraman, carte ignit sarnom carte séjour no, masno pas tout droit. Fanamit kano. Fano pagala sarin carte séjour. Masno zing. Nefano, le la joti o enquête B. Angano fado lo enquête B o joti. Mas madame tina ngin boujam ni carte séjour. Mefa, mas not si. Jamanta. Clip ska mila tots kanek na ska medal clip ska faut terminer notre clip. Bon. Bon bref. Après mzee quoi? Inquano. Anon vulinga inquano vlanga no sa c'est quoi? Entreprise, comme entreprise tska. Anon minha entreprise. Tango no Madagascar ani, tango fundo eno, fati tango na mboarno, tango fundo eno. Na mesa no espace ni essa no étagère na tono mze ki lok mek no na ran 30 no ngabo yo na tono fa entreprise as nozin che mamitka as nozin fa na tono entreprise ne je sais pas quoi je dis même pas les trucs parce que ça existe na tapengam YouTube on trouve pas les entreprises am Facebook at met entreprise in razi fa ci itam ni Google on trouve pas sur les Google. On trouve pas là-bas. Donc, je vais même pas prononcer les noms parce que les gens vont être mal pour aller chercher sur Internet parce qu'on voit pas sur les Google les entreprises de toi. Il n'y a pas de GPS, il n'y a pas d'adresse pour aller se les lier. Oui, in quoi? Entreprise non faire quoi la réunion et tout. Chez toi, c'est toi qui paye la maison là. C'est propre maison de toi personnel. Ta maison perso. Aznozing. La changno privé zing, changno perso. In quoi no, la sa quoi no, tia no magala parti elam changno yu ndanda fossa no yu. La sa quoi no. Leleno ko parti elin ko totono etagera ko fa in quoi de Milan. De Milan que fani não era né gel pour faire bébière azuma et misrazi na Madagascar misrazi não fanatono fano unique ne fa chercher ici même oh jackpot barik tu pas loin à Brasil oh oui fanatono fa même ça vient pas de Dubaï non é que é de Dubaï non c'est pas Dubaï c'est pour promotion tem não ville de là le pour promotion c'est de ni promotion tu achètes rato com dinheiro se cada fanca ça là bon rato estou na baia embarca bom zamde ngazafa na tono com etagera na leno maniquem pilas na tono eu siniti na leno com pericno no ar na tu não abuni luan maniquem pila na tu não angabari ari izangabaris a primeira leno mzezeng ni surata non fetra mzeng ze mira no zeng na tono no top fazendo na instalação zeng que no como turi como ni macaracol como no caracol como no video no jabi vlo no mis entreprise ni jabu ne fa no abonné carem la cafo on dit la caf que nous donne travail pas yo fa no mis entreprise ni jebente de pete que como vlo comme la caf vlo comme jo voilà son entreprise la caf comment on chercher la jabu e madame yema entreprise noti ano kana vlo mis entreprise aux réseaux sociaux so zaito comme no ba do maringa rectare que pakam jan tesra vita em doko zaita noi que no koturi comme ninke après non voulons levar me kaski drogue zati ndira vlang no zen as no ndeki me fanja kanga ndenga tukura vlang la dala
azonao koa misy donc fatokisana anao misy preuve za hitanao nangala jamala zegny cocaïne zegny tsy haiko nino zegny après anao misy preuve après ça mbala magnano prise de son za vandro marigna agnatin'ny aignanaka misy drogue ny cocaïne zay sa misy drogue ny jamala koa tsisy ino amizay raha andeha ataondreo anao après Tsamba anao za tetehitra amin'ny raha volagninao zao tsy tetehitra amin'ny raha volagninao io rien à foutre azonao zegny io volagna ry zanako anao misy cerveau déconnecté adala azonao depuis biologique anao nenao zegny anao voteraka anao fa misy déconnecté des cerveaux ça veut dire il y a 4 vis il y a tournevis qui est pas bien serré dans les cerveaux. Quoi c'est non mandala mdodane zegny ça fait grentsina zegny le cerveau parce que il y a 4 tournevis qui est pas bien serré. Karaza jo boka mandala mdodane zegny serré fixé tsara za mandeha mdodane. Azonao fa anao zegny mandeha mdodane amin'ny lalagna igny zegny. Anao zegny fa raha mety aminao anao koa fa miboaka misy embouteillage azonao misy embouteillage mba eo cerveau anao zay tsy de raha be fa koa lalagna tout droit tsy embouteillage y a rien asa terminé que vidéo zay asa mbala tsendriky fa tiako fiainako zagny na heviko ravagna za parce que machira tanao za magna vidéo aminao za heureuse za mitokiky aby azonao anao miasaloha zambarako anao zegny koa ndraiky koa misy olo mila za maty donc amin'ny dunia ty na nisy ny fifatesako anao donc za tsy miala aminao anao ravoravo anao mamono benga anao mamono zegny hoe tsisy raha tsy vonivony donc bonne année anao amin'ny fiainagna anao azonao bonne année anao fiainagna anao koa misy raha mahazo za sagnatian'ny vavako na ry zanako araiky nisy naty io ambarako anao zay anao magnano alhamdoulilah na za naty anao magnano alhamdoulilah za tsy tianao marigny azonao tegna tsy tianao fiainagna anao za azonao nefa za tsisy raha nataoko anao nde nitsakaraka problème taminaka za ny fitanao azonao zegny le za mivola za mipublier raha miamba zagny tianao zegny raha nataonao za tagny tsy mila natao tamin'ny réseau zegny zigny azonao tianao zay izy tavela discret ambany tao fa zay raha tianao natao aminaka zay nataonao aminaka za mila vavako mifody fo karaha ataonao magnasasa olobenao jiaby reo tsy mamaly anao raha vavinao jiaby asasainao tamin'ny réseau talohanaka igny za zay reo tsy mamaly anao za zay mila magnano karaha igny zay za igny zay nitatiavinao taminaka comme quoi zegny anao koa fa nitsilotsilo za raha ngo za mbala tseniky mipetrapetraka taminao azonao anao fa nitsilotsilo za hitanao za zegny midéfendre igny naka agnatin'ny Facebook ty igny za midéfendre za igny hitanao zegny azao tsy haiko ty izy fo nisy mavita mamalimaly olo jiaby ty tiako ataona aminaka sy ty un jour zay aminay nitsakaranao problème jusqu'à problème nidriky tamitsika igny amizay anao amizay détruit fiainagna anaka azonao io za mankigny amy zagnaragna abofo machine kara ataonao mivolagna fa ninao ankinao amy zagnahary io za mampiankinaka amy zagnahary azonao fa nidiranao koa fiainagna anaka ndraiky mikasiky za mivolagna hoe tsy miteraka azonao za nititihinto io ma tsy hitanao zegny za nataony tsy nity tsisy raha kabone nino tsisy tay ninananao tsy hitanao zegny tsy lianaka baka amy zagnahary koa tsy fisiako leka za mamaly hoe fa anao tsy miteraka igny zegny tegna ny lien fa naka igny zegny lio naka igny ny nanagna sasa za jiaby ny jiaby reniko babako zanako jiaby igny zegny tsy lien baka amy zagnahary zay matoa za karaha ty namezany zanaka za mijaly mitarimy ry zanako ato zegny ny naka igny zay tsy lien baka tamy zagnahary fa izy nataoko tsy miteraka igny zegny nany zegny lien naka igny zegny lieu baka amy crémenao to zegny naviany problème naviany riziky karaha ty zegny aminaka za mijaly karaha ty zegny baka tamy crémenao io entreprise nao io tsy efandehany io zegny leka za mamaly zegny ça fait mal fa leka za ataon'olo zegny parce que j'ai pas de cœur il faut que za miatry karaha ty zay za raha ataonareo aminaka zay za mila mangigny parce que j'ai rien za mamaly parce que ça c'est gratuit azonao quelle heure quoi za zay ataon'olo raha za mila amaly